Kulumak lishabil esili qaqwa Jesucristo ho isibaon San Lucas. Ulak shqeili shchajo resinkirib ho nashteli shaqrab la Moisés que shqamli Jesús Jerusalén resh hasta sinkir saruq qaqwa ho sibam isa li shaqrab li qaqwa Chishkhulil ishbein al albechtelo hasta simpilak saruq li qaqwa Nashtaq kuli shaqrab li qaqwa anaq mayaham ilaq kuy mukuy malak kuy baq koqob Ara Jerusalén kwan hun li kuin ak Simeon shqawa Ikuin qan tik shol utak papanel Yochi roy beninkil shkohop ankish shol lishtenamit Israel Ut santil musiqeh kwan chishbel Akiebil chakresh bani santil musiqeh Nakinka takam chimmakaq taril rul ishkrist liqaqwa Chitochbel shosh bani musiqeh Kikulak lak Simeon sa rojoch Dios Ut nakti oksik likulaal Jesus shban lishna shikwa aresh baninkil linashtil shakra Chirish taan Lak Simeon kish qalu likulaan kish nimaru Dios ut kishye. Anak wanat qaqwa chaqra bila mosa tuktukil usilan. Khocharu je biljak shpan laqwatin. Shpanak akshkil rikinku likolpai. Lishakauresi chiruchi shkunile litenamit. Aan saqen resh kutano resinkile ihuncholchik. Uchnimal shlokal la tenamit Israel. Sachsokeb shol lishna shkwari kin yebil chirish likulaal. Unak Simeon kirosopisi ut kishtiere lish Maria linaqeh. Eretal likula ala in shaka am iljak renak na bale ah Israel tek anek malakte waklik shpan. Anak hun etalin litagwang bi Khachokdi renak ta kanak chikutanki likwan sa chole na alchipoyenam utlaat kunchich ta shekokre lagwa Wanga kuyaran hun profet shana shkawa shabin lak Manuel yo la henak sa shtepal lak kaser Aan akshikenak shab toksah nak tisumlak ut bukub shiab akhwi ki kwang krikin shbelo Anakwash markanchik ut kai brokachi ap wankre Inkanash kanap irochash Dios yochik angelak chiruri qaqwa chaqeq uchikutang likin kuyuksa utti hok Sakuli honala anki ulak aran ut ki ok chishimankiru Dios uchi atinak chirish likulaan Likin chishunlep likiokep chiroy beninkil lishkolpal literamit Jerusalén Nak aksheshbano chishkunili nashtiel lishchaqrab liqaqwa Kesutqik Galilea sarishtanamitet Nazaret shkawa Ulik'olal yo chik'ik o chikakuk Nukhnak chichabijnale Ulirusilal Dios kwang chishbe Ratin likakwa Kita
Terima kasih, Raja.